Je ne me souviens plus d'hier soir. Comme d'habitude, un abus d'alcool et de drogue, un abus de vice. J'étais seule, je me suis préparé des cocktails, je me suis apprêtée, habillée comme une prostituée, je suis sortie, offrant mon corps au premier inconnu qui croisa ma route. Sur le trottoir, avec ma bouteille, mes cigarettes et mes joints, la veine encore ouverte d'une piqûre malsaine. En fait, je ne suis pas le genre de fille qu'on aime. Je suis le genre de fille qu'on baise dans un coin de rue. Celle à qui on offre une cigarette dans le seul espoir d'une pipe. Celle à qui on paye une bière pour la faire monter dans sa chambre ensuite. Certes, j'aurais aimé être la femme qu'on aime, à qui on promet des voyages, à qui on s'attache pour la vie, celle avec qui on fait des enfants. Mais c'est pas le cas. Alors pourquoi chercher à forcer le destin? À vrai dire, je n'aime pas les gens, je les fuis. Je ne les fréquente que lors de raves ou bien pour quelques autres activités malsaines, mais pas par plaisir. Il y en a qu'un que je voyais par simple envie. Ou plutôt par besoin. J'avais besoin de lui. Ça nous arrive à tous. Cette maladie incurable qui vous ronge l'âme et qui vous tue à petit feu. Une maladie mortelle qu'on appelle amour. Oui, je l'aimais, pendant un moment. Puis au fil du temps, on oublie. On oublie qu'on a aimé, on oublie la dépendance qu'il nous créait, on oublie qu'il a compté, puis on oublie carrément qu'il existait. Ce soir, c'est le soir de l'indépendance, le soir de la renaissance. J'ai décidé de tout confier, de tout dire, de raconter cette chose hideuse qu'on appelle la vie, de parler des problèmes que j'ai pu rencontrer, de la putain que je suis, de cette junkie contre qui j'ai cessé depuis longtemps de lutter, du malheur, du désespoir, de la désillusion, du désenchantement, de la dépression, etc., etc. J'ai décidé de vous parler de moi. Cette histoire, elle peut être longue, elle peut vous rendre triste, elle peut vous faire pleurer peut-être, mais sachez que je n'en vaux pas la peine. Dans la vie, vous savez, on a toujours le choix, et entre le bien et le mal, j'ai choisi mon camp il y a bien longtemps. Je me dis simplement que quitte à être dans le ravin, autant s'asseoir et regarder le soleil lointain, le regarder s'éloigner et se dire « c'est beau, c'est agréable », plutôt que « je ne le vois pas bien, il me manque ». Cette histoire peut vous toucher au cœur, elle peut vous donner envie de m'aider, mais cette histoire, vous ne pouvez pas la changer. Elle sera sombre, dure, noire, sale, morbide parfois, mais ce n'est pas la vôtre. Non, cette vie de débauche malsaine, c'est la mienne. La vie de Brooklyn, une fille sans espoir et sans rêve.